Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Yopi RTS. Pada video kali ini saya akan membahas cara mengatasi ayam ngorok yang sudah lama, bahkan sudah berbulan-bulan. Oke teman-teman, ini contoh ayam yang ngorok selama berbulan-bulan belum saya obati. Sekarang kita akan masuk ke cara pengobatannya. Sebelum masuk ke video, silakan tekan tombol subscribe agar teman-teman dapat video-video terbaru dari channel ini. Oke teman-teman, ini contoh ayam yang kena ngorok selama berbulan-bulan. Ngoroknya itu tidak terlalu parah, tapi kadang-kadang dia berbunyi. Ngorok kadang-kadang tidak, jadi dia ngorok ringan tetapi tidak mau sembuh total. Bagaimana cara pengobatinya? Oke, ikuti terus video ini. Oke teman-teman, sebelum kita mengobati ayam tersebut, perlu kita menyediakan bahan-bahan untuk mengobatinya. Pertama yaitu bulu ayam, bulu sayap dari ayam yang murah, yang bagus, yang panjang, agar bulu ayam tersebut sampai ke bagian semua leher tenggorokan ayam, untuk membuang lendir-lendir yang ada di bagian leher ayam. Oke, ini untuk membersihkannya. Yang kedua, kita menyediakan minyak kayu putih. Nih, minyak kayu putih untuk membantu melonggarkan pernapasan ayam. Oke teman-teman, bagaimana cara mengobatinya? Basahkan bulu ayam tersebut sehingga bulu ini menjadi lunak, lalu teteskan minyak kayu putih kira-kira 3 tetes atau 4 tetes. Setelah itu ratakan di bagian bulu ayam ini minyak kayu putih, lalu lolokkan kepada ayam dan korok ayam tersebut, lalu keluarkan lendirnya. Tambah lagi minyak kayu putihnya sekitar 3 tetes lagi, lalu korok lagi kepada ayam tersebut, lalu buang lendirnya. Setelah itu jangan kasih minum, biar minyak kayu putih bekerja di dalam tenggorokan ayam atau dalam leher ayam. Oke teman-teman, untuk cara ini lakukan tiap pagi selama 1 minggu. Insya Allah ayam akan sehat. Dan untuk makanan selama pengobatan ayam ini, jangan dikasih dedak, karena dedak itu berserat, juga dapat mengganggu pernapasan pada ayam ini yang lagi kita obat. Untuk makan ayam dewasa ini, kalau dia sudah bisa makan padi, silakan kasih makan padi campur dengan nasi putih. Kalau ayam masih ayam muda, silakan kasih nasi saja, jangan pakai pur. Pur juga sama, bisa mengganggu pernapasan bagi ayam, kecuali purnya dibasahkan campur dengan nasi juga nggak apa-apa. Oke teman-teman, untuk pengobatan selama 1 minggu, setiap hari, pagi hari atau 2 kali sehari juga boleh, pagi dan sore. Insya Allah ayam seminggu akan sehat pulih kembali. Oke teman-teman, ini salah satu contoh yang lagi saya obati. Untuk suara kokok sudah mulai lancar. Ini sudah 2 hari saya obati, sudah mulai nampak perubahan. Nih, muka tetap merah, tapi dia ngoroknya ngorok ringan. Oke teman-teman, sekian video pendek saya ini, semoga bermanfaat bagi teman-teman yang belum subscribe. Silahkan tekan tombol subscribe agar teman-teman dapat video terbaru dari channel ini. Oke, salam satu hobi, salam kukuryu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.